entire jara Kokborok speaking people, jotono no khakchangma hambai tei chibai yaphang tini Kokborok Day je celebration khaimani no rwchapwi jotono no haino hai khakchangma hambai tei chibai yaphang. Okay, tini 46th Kokborok recognition, 1979, 19 January. Thik omo hai tini ni salo no kaisa state language hisabe status mankha ba recognize wngkha. Boni bagwi tini bai khe 46 tong. Chwng tini Ompi community hall o chini Tipra Motha 41 Ompi rogo block committee bai khungchajakkha. Tini ni community hall o chwng kaham kwrwng khe program naithothok khe chwng Kokborok Day no celebrate khlaiwi mankha. Tini ni Kokborok Day celebration khaimani pandao phai majak phaikha chini Honorable MDC, Honorable Shambhu, tei yang chini senior leader, Sanjoy Jamatia tongo, chini sub chairman ni Bokpodumno tongo, chini senior leader da Debraj Jamatia tong, chini yang Devendra Jamatia, tei chini takhuk zonal chairman bo tongo, Surjabasi Molsom, tei chini tei kwbangma other leaders rok tongo, chini Poncho Mohan Jamatia, chini yang preparatory committee ni convener, tini program ni je convener, chini takhuk Birodon Nuatia, boni chaitokmung bai tini program belai khe naithok. আচ্ছা, স্যার। আচ্ছা, স্যার। এই যে ল্যাঙ্গুয়েজ, এটা Kokborok language, obo to Tiprasani main identity. Acha, tini je program wngmani, oboni bisingtwi tamo message rina muchung nwng Tiprasa rokno je chini je o bhasha no promote tai protect tai preservation ni bagwi obo kisa sawi khnari. Tamo sana muchung nwng? Hai de hai, belai kheno hambai. For well question. I mean, tini ni Kokborok Day just not only for enjoying the program, not only for maintaining the formalities. Formality maintain khainani bagwi kaisa ya tini se palai tongya. Kokborok Day celebration khaimani main uddesho wngkha jara next generation tongnai rok, borok no bo chwng phwrwng khlaimani chini je Kokborok mani kok belai kheno importance. Bono chwng bahai khe kuchugo promote khai tlang mano, bahai khe teibo develop khai tlang mano. Grammatical ta phano chini kwbangma lacking tongo, a lacking rokno bahai khe fulfill khai tlang mano. So, tini Kokborok Day celebration khaikhe chini generation chwrai tongnai rok, kwbangma Kokborok honours degree, master degree khai tongnai rok, borok to research, jara research khai tongnai rok, borok teibo Kokborok language no improvement khainani chaitok. Specially jara college o porai tongnai, school o porai tongnai, chwrai rokni bisingtwi no chini Kokborok no chwng teibo improvement khaimanai, develop khaimanai. Tei chwng sai mano Kokborok chini jehetu mani kok, Kokborok kaisa chini identity, kaisa chini cultural language. Aboni bagwi omono preserve khainani each and every citizen ni nomo daityo tongo, rights tongo. Haiya khai Kokborok no chwng preserve, chini language no preserve chwng khai maya khe, chini identity, chini sinimung jotono kwmai thangnai. Haini bagwi through media ang jotono request khaina muchung, jara Kokborok speaking people bo wngthung, jara Kokborok saya, jara Bangla sanai, Hindi sanai, joto citizen, je good citizen of India tongnai, borokno bo request khainai, borok bo chini Kokborok no promote khaithani go, development khaithani go, norokni help bo nango. Haini bagwi jotono ang request khaio, help nangnai, yak bai yak miligwi samung tang kha si kaisa language no chwng kuchuk karwi mannai. Acha, sir.